Be ydy'r cama nesa ar gyfer cynllun Fuse? Wel, fel nes i sôn cynt, lle, da ni yn datblygu'r syniad yma o gaffis trwsio, felly mi fydd Fuse Porthmadog, mi fydda ni'n cynnal yr gweithgareddau trwsio ac y caffis trwsio, felly mi fydd hynna'n digwydd yn y dyfodol. Mi fydd y gofod Fuse ar agor dan diwedd y cynllun líder, sef 2023, so mi fydd y gofod ar gael dan hynny. Ac yn y 2 flynedd nesaf, mi fyswn i yn licio treialu syniadau newydd, mi fyswn i yn licio croesawu busnesau ddod yma i ddefnyddio'r offer a cynnig y cymorth iddyn nhw i helpu nhw ddatblygu syniadau, datblygu prototeipio, hyfforddi nhw ar y gwahanol math o offer sydd gennyn ni yma. A mi fyswn i hefyd yn licio cael pobl ifanc yma, myfyrwyr, ella myfyrwyr sydd yn astudio dylunio technoleg a falle yn y brifysgol. Swn i yn licio cael mwy o fyfyrwyr yma. A wedyn hefyd, fel rhan o'r gwaith economi cylchol mewn partneriaeth efo Cyngor Gwynedd, mi fydd yna ofodau Fuse a caffis trwsio yn agor yn Bethesda, Penygroes, Penrhyn, Blaena, Antur Owain Fawr, Tywyn, Congol Mincia a Llanel Haearn. Felly, cadwch lygad allan os ydych chi'n byw yn yr ardaloedd yna, mi fydd yna ofod Fuse yn dod yna yn fuan, mae wrthi'n cael ei ddatblygu. A mae yna rei ar y gweill yn Môn hefyd. So, ia, fydd yna Fuse o fewn milltir i bawb yn Ngwynedd, dwi'n meddwl. Diolch, a gobeithio fydd pawb yn dod yma i ddefnyddio beth sgynnach chi'n Fuse a fydd pawb yn cymryd mantais o'r Fuse fydd agosach atyn nhw.